Please, can we make the applause louder for boss? Ah! He say you see your children, you begin prophesy. So you finish the food. I still dey in the process. But the level where I dey now, my eye don clear. And now I'm a comedian. Before, since, nothing was funny. Ah, it wasn't a funny thing. Double ration this. My guy, how far? You know say na now I see you. I know say na my guy. Ah, one of the first thing wey shock me, you know when dem talk say culture shock dey do person. One of the first thing wey shock me when I come this country na when I go their bar. I don begin hear pow, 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 pow. Oh boy. As I turn, I dey see dem dey break bottle. I shock. I shock and I hold my heart. How una take buy another drink when you dey break the bottle? Dem come back say for here, say no, you know, na just use once, throw away. Say dem na dey recycle, dem dey recycle am. I say Nigeria. E do me like say now I don tell dem make dem no break the bottle, but I dey carry am go back, go house. Even the place where you no get change put, you know say you fit just carry bottle go there, say, "I get change here o." I get 10 naira change. I say, "But you no come buy drink." "Ah, na here I for buy this coke now." For Naija, you know say we do that thing that time. No, this generation of children no go know wetin we pass through. People dey complain say dem see queue, say bank ATM no dey pay, say queue dey, I say queue. You know when we dey dey pick counter, almost come go their station. 7 Up, the Woolraiser. 7 Up. God bless you. You remember the Woolraiser? The people wey do that promo. God will punish them. Where we dey? You did CW. Those people wey do that, the Woolraiser. Anywhere where they dey. Amen. God will judge them. Amen. God will locate them and judge them. You will get all the other alphabet, W. You come begin waka the whole area. I waka from Oyingbo, go reach Yaba. You come begin enter any beer parlor. Once they open drink, if you see the way we dey dive cover beer. Just to win card, the Woolraiser, we don see every other thing remain W. You come begin find W full everywhere. My brother, you come begin ask person, "My brother, you get W?" Who don put am? We go share. When we collect the car, we go share am. Oh boy, we come begin that the Woolraiser. And then, you know say that time, no, they no dey do advert again now. The years of Fido Dido. You remember when they do Ose, like, Ose go remember when Mirinda, 1995, when Mirinda Orange Man. Orange Man for 1995. If you see where Yoruba people dey run, Doctor Smile, those Orange Men, we no know wetin they wan do. The next thing we don three red guys wey be like orange just burst out for Ojota in tight cloth dey waka. If you see where Yoruba people dey take off, any no come home. Any, if you see wrong, any no one word no. And you don see where Yoruba people dey narrate wetin dem don see. Maybe na person don tell this one o, tó bá ní wọ́n ṣe pupa. Orí wọn, wọ́n pọ́n látòrí délẹ̀ ni. Aṣọ dúdú ni wọ́n wọ̀. Ẹ má jẹ́ káwọn ọmọ yín jáde o. Wọ́n ń gbọ́ wọn o. Before Mirinda come unveil that advert. Yes. That Orange Man that time. Then, you know, the advert sef come make those guys look so mysterious. Because that guy don comot for TV. They don comot the antenna for TV, shoot straw, begin drink drink. If you see, they say, "Wait, which drink you want?" You say, "Mirinda." Mo fẹ́ bàjẹ́. See, so, you know, that time, eh? Then the, Oh, no, no, no. Some company no suppose get problem for Nigeria. You see 1995 when Mr. Biggs do 10 years. If you see the way I dey pray for this life, say the day wey only me go don get chance buy one full meat pie for Mr. Biggs chop. Mr. It was a dream o. Yes. That time, Mr. Biggs system, come share with us lots of fun and excitement. Eh? We are set aside for excellence. Delicious snacks, served while it's hot. Oh! If you advert fit make you thief o. They go just open the meat pie like this. If you see the hot way, the way the breeze hot go blow, you go see the smoke for the meat pie. You say, hey, who? The steam. Oh, okay, no be smoke. The steam. Okay, forget, na smoke. For the advert, na smoke. For the advert, na smoke. He who no steam. Something dey hot, dey say steam. As I dey talk about something dey hot, just now, you know say e get some people, eh? Those days when I go board, I dey boarding house. You know say e get some people, you no fit follow them share food o. Some people get cooler for mouth. Cooler for mouth. That time for boarding house, wey be say dem dey use boiling ring, you use boiling ring take cook rice like this. When the rice go done, you go come add Maggi and salt, come mix am together, because you no fit add Maggi and salt when the boiling ring dey inside. As you add Maggi and salt, you go come quickly turn am, turn am. Yeah. And as they comot the boiler, like, they turn am, you add palm oil like groundnut oil like this, you turn am like this. Everybody go come begin dig hand inside dey chop. E get one boy, eh? I dey feel. Yeah? Shola. If Shola shook hand for, Shola go shook hand like this for wetin dey hot. You just see the guy be like this. Woo, woo, wah. Woo, woo, wah. One day na dem tell us say if you cook beans, say if you wan make beans quick done, you put nail inside. Nail wey don rust inside, say the beans go quick done. I don't know. Una no hear am that time? No, no. Oh boy, na so we cook beans o, put nail inside, you small small nail three o. Beans done o. Na we put pot, na we put pot down o. Begin chop o. Baba, we finish beans, we no see nail. Shola no, Everybody talk say Shola, Shola. Ah, wetin me? Hey, you go. Shola.